A o lea ua toe 27 minute le toe na tale o le 8, lea ua taunuu mai le susuga a Greg nei taeao, aua le tatou polokalame mai le Faleoloa o Faatoaga e pei ona masani ai, taeao o aso lua o vaiaso taitasi. Soifua manuia, faatalofa atu Greg nei taeao. Ia, Lagi Matafi Tologataua, ia ma le tatou ofisa mamalu i lenei vaega o le taeao. Polokalame faifaipea, ia faigapaaga a le Faleoloa o Lomo Faatoaga, ia ma le tatou ala faasalalau a le 685 Radio, ia ua masani ai si o tatou atunuu ma le aumaimoa, ia po o tatou followers, a. Ia. Ia le gata i luga i le YouTube channel o le tatou ala faasalalau, ia o le tusi foliga foi po o le app foliga po o le Facebook a le tatou ala faasalalau. Ia a o nisi foi o vaega o lo o e maua mai le faasalalauga soo lava se vaega o lenei atunuu, ia po o atunuu mamao foi o lo o maua mai le tatou faasalalauga. Faatalofa atu ma ofo atu le tatou polokalame i tupu mai e so tatou atunuu, tama ma tina matutua, ia e le gata i lea o fanau alausu i aoaoga, ia ma le aufai atinae la, Ia, ia, ia. ma paaga le tatou ala Galo ia faasalalau. oe le aufaifaiva. E, ia, ma, o lele i o kamaga. Ia, ia. Aga e matautia foi la le sau a le aufaifaiva la i. Ia, ua ua amata ona pau le i'a. Pau le i'a. Ah. Ioe. Ke iloa foi la o le vaega foi lea o kau mafaufau le vaega lona uiga o pau le penisini. Ah. I. Mo le toatelega lau faatau i'a. E. Ka fai atu le kau o le kau i'a la ua 50 leaga la e sii le penisini. E oo e lau ofe alu le penisini. Malo le usu. A fea lau uso Ryan ua lua le usu mai e? O le uso la e ku tootoo o le latou faalavelave. Oh, talofa e. Ku tootoo ka malo le latou faalavelave la i ai. Ua sau foi le vaega le au Salesi foi e. Kasi le launiu, kasi le pusa apa ae toavalu la e folo mai tua. Ia, matautia lenei taimi i le pefu alii. Moni. Greg. Ah. Moni ia le tulaga ua e folasia tatou polokalame nei taeao e pei ona i ai ia le pefu. Ah. Ia. Ia a tatou vaai nei ia luma maota ia po o luma fale foi ia le gata i lea o lotoa. Ia. Tuaenaena le mutia. Yes. Ah. O le pefu foi la ua i ai, e le o toe i ai se tuaoi o le sau o le mai. Ia. Ah, ia a o nisi foi na feagai ai ma le faafitauli o le fulu, ua faateleina le fulu. Ma le umi na fulu. Ma le umi na fulu. Umi tele na fulu. Umi na fulu. E. Ah, ia, ai ona o vae ma lima a le atunuu, ia, e faapena lava, e umi lava se taimi o mai. Ia. Ah, ia, e aga faapea e faika foi lea o se tupu alii foi lea. Ta te nofonofo i loto nofoa vaevae loloa mo ta tusitusi lima. Ah, ia, leaga e faigata o vae ma lima. Alo, alo le faitaulaga. Ia, ae ia, o lena ta polokalame Tologataua, ua ou oo mai lenei itula o le taeao se i faailo. Ah, ua i ai ia le tulaga popole o si o tatou atunuu i le suiga o le tau o lo o ua i ai. Ah, e pei ona ou taua i le tele o tatou polokalame, o a lava vaega ma tulaga e ono oo i si o tatou atunuu, e le fememeai lava le tulaga o lo o i ai le faleoloa faatoaga. Ah, silasila foi la i le tau o le soifuaga o lo o i ai le mei i luga o le kalafi. Ah, Ioe, ioe. Na matou tu ma tali mai ai molimau ola sa i ai le tatou polokalame sa i ai. Ua latou tuuvaa atu molimau atu, matou na matou faalogologo mai polokalame, tuuina atu i vaega faapena. Faatau loa le oloa lea sa tauina atu. Ah, ia, o lenei foi la faafitauli ua sau i le suiga o le tau. O la foi la ua matou tu ma matou tali mai. Ah, i le tulaga o lo o ua i ai ia le mutia o lo o enaena i le taimi nei ona o le vevela o le la. Ia. Na i ai le tatou taga fetilisa foi lea o le Enrich Urea. Alright. Ah, mataulia o le tatou taga fetilisa lea, ua aumai faapitoa mo laau faii'a e pei ona i ai le talo ma le tamu. Peitai, e i ai le isi ona aoga e lilo mai totonu i lona faamatalaga. Ah, e faalanu meamata ai ia lau o atinae ma le lau o le laau ma mutia o lo o faaaogaina e tatou malae taalo. Really? O le taimi la lenei, ua aso tofi, aso tofi ma le aso faraile o le vaiaso ua mavae. Ia, na i ai nisi o faalapotopotoga na latou tuva atu ma faatau latou taga urea. Ia. Ua latou molimauina, o le taga lea, lea e meamata lelei ai le mutia o malae taalo. Manaia alisa. Ma o lona matagofie, pau lava lea o le ta fetilisa Tologataua, e mafai ona suiina e le vai. Ona faga loa lea. O le vaega foi lena, e ala ai ona filifilia e le aufai toga kapisi. Ia. Toga kapisi ia le vaega lea, aua e faga ai. Ah, silasila la le tele o kapisi lau lanu meamata la i ai. O le ta fetilisa lea le tele na faaaogaina. Ah, Wow. I latou i le afioaga lea o Aleisa, Taputapao, latou te faaigoaina ta fetilisa lea o le fetilisa aisa. Ah, Fetilisa? Fetilisa aisa. Aisa. Ona e malulu. Ah, okay. Ah, e le gata la ina malu ai le palapala. Ia. Toe malu ai le tino o le laau. Ah, o lena foi la le itu e fagaina ai le lau o lau atinae. Pe taiai loa lea ma le la, Ia ona i ai loa lea o vaega foi lea ua apalai i ina le tā method foi lea o le photosynthesis. Ia, ah, la le igoa o le upu. O le photosynthesis. Photosynthesis. Ah, ma se ngā upu fou lenei aso. O le chlorophyll. Ah, o le chlorophyll, kusa o le process nga e, e, e faaaogaina le, le gaosiga lava ia le laau o lana lava ia meaai. Okay. Faaaogaina ai le malamalama o le la, Yeah. O le vai. Yeah. Ia, ma le carbon dioxide. Ai, ei, ei, ko pe kai sini science ni. Ia, ia, o nisi na o vaega, a. E uiga faamatalaga, e i ai ia, ia terms ia process foi lea. Ia le faaaogaina o ta vaega nei. So, ka unga la nga o le process nga ka o le a photosynthesis. O le photosynthesis. Ei, e ka ko upu fou nga lenei aso. Ka ko upu māngaia nga lenei aso. E sa o kana ni sko inga. E ma pe vai ni no nguku ni no ga upu ni se. Mai se singi ke ua la faapea po o fea le faatau ai le photosynthesis. E o le enrich urea ka ka oloa le po o le tafitilisa paepae lea. Ah, e faaaogaina ua le tafitilisa lea, ia e pei o vaega na o le o lo o manaomia e le laau. Ia o le o le o le vaega na o le o nitrogen ia po o proteins ia o lo o manaomia foi ia mo le ola lauusiusi ma le ola lauloa lelei o le talaau ina ia mafai ona fua mai lau atinae i se tulaga o lo o e manaomia mo le lumanai. A le gata la i lau atinae kapisi, o lou atinae a fai e pei o le talo ma le taamu, ia a o tia foi la i lumafale ia po o tafafale po o tuamaota, faatau la sau enrich urea na e tago lea e sui le vai pe togi. Na e talitonu lea e le pine ia le tulaga o lo o i ai le ola lelei o lou mutia. O le urea lea e, o le taga a? Ia, o le taga. E fia kilo? E 20 kilo le taga la i ai, ae faatauina foi la le 1 kilo. Ah, ok. E fia la le tau o le 1 kilo? O le 1 kilo la i ai la e $8. Ah. $8? $8 le ka container e 1 le kilo. Ae fia le 20 kilo? O le 20 kilo sa 150. Ia. Ina ua tupu le suiaiga o le tau lea, tago atu lava le pulega, aveese sao lava le 50. Ia. Tuu sao le $100. Manaia. La la ua $100 le tataga o uia i le taimi lenei. I le 20 kilo. O ai vela ni tataga se tolu. Maua. Faafetai. Maua le seleni ma au ae taga ma au. O le taimi nei, a, ae e faapea, le uiga o le faamatalaga, a faapea ua mauaina se faasalalauga i se vaega fou, ua tatau ona taumafai e faataitai ma apalai. Yeah, ah, ona talitonu loa lea. Ia, ae e le mafai ona matou tuuaunoaina. Ah, le uiga o le faamatalaga, e le mafai ona matou faia se vaega foi lea na o le naunau tau lava o le mea tau nalu o le oloa, leai, matou te le faapena. E matou te tuuina atu ma le fua faatatau o le apalāina o lau, o lau oloa. E le gata i lea, o le taimi alagatatau. Yeah. Aua e i ai ia le isi vaega e tuuina atu le latou faitioga faapea, e le o work. Yeah. E le o mafai ona tino mai le manaoga lea i ai. Faamolemole matou te tuuina atu le fua faatatau. Ia ona e fua i tā ratio o lo o i ai ia tātaga, tātaga fetilisa ia. Ia mo le taumafai lea ina ia puipuia lau atinae yeah. ma ola lauusiusi lau atinae i tulaga o lo o i ai, suiga o le tatou tau. Ia, ona tatou mai lea i le manaoga lautele a le tatou aufai atinae. Fai le tafatolu ma lau naifi tafatolu. Ah. Ia, o nei vaega e pei ona taua i ta polokalame ua mavae, e malamalama ai lava le tagata lava ia, e na te faaaogaina oloa nei ma tulaga nei. Ia, e i ai ia le tala foi lea e mafai ona ou molimau atu ai au ia ma nisi foi ia e, atonu lava e faasao mai au pe a sese. Ah. Yeah. O ta oloa nei, e fai ia talaaga. Ah. Aua e auga tupulaga. O le ta naifi tafitolu na ou ola mai au ia i lou laitiiti, o i ai le naifi tafitolu. Sao lelei. Ah, pēnā foi la ta fai le tafitolu. Ah. Yeah. Ua i ai nisi o tulaga o fetetena'i ai ia vaega o ta oloa nei. Ah, ona la o nei mafuaaga, ua aumai e nisi kopi. Yeah. Ah, ona, ona i ai lea o le mafaufau o le tatou atunuu, e tusa uma lava. Ah, Yeah. leai. A e tago lelei i le oloa a le faleoloa o oloa mo faatoaga, faatusatusa ma le oloa lea, o na e te iloa ai lona eseesega. Alright. Ah, Yeah. E i ai ia, e i ai ia, ia tafaili, e eseese tafaili, e i ai tafaili olo. Yeah. Ah, e i ai tafaili tafitolu lava ia, Yeah. mo le faili lea, faamataina ai lau aga ese. Okay. Ia, ina ia mafai ona maai le gata la le maai tolo gataua. Tau le manaomia se faata e selu ai lou lauao. I ila. I ila. Ah, ona uma na, ia o le uga la o le tafaili na tolo gatau. E. Ia ua faapea. Ia. Ia e le gata la na e alu faaslope foi faasasasasa. Ia, ia. Ia fai e alu i luga. Ia. Alu i lalo. Ia. Ia gaoa lea faapena faatala lelei ga. Yep. Yep. Ia tulaga na o lo o i ai. Ah, a o le upu e fia faamamafa i taoloa nei. Ah, o oloa mao'i lava. Ia. Fausia mai ua mea mao'i lava. Ah. Ia, e i ai ia le tupua lilo i taoloa nei. Ah. E i ai le isi na ona uma lava ona faaaoga taatia ia le mea la i ai. Ah. Yeah. Timu loa la susu, ona tupu loa lea o le ele. Ah. Faigofie ia o le faafitauli lena. Ah. Na o le saili lava se kipolo, se i tulou. Ia, Ah. alu ese eleele. Na ona faalua lava, ae taalo ai luga le tafaeli. Ave loa lea toe faamoe i lona nofoaga. Ah, ia o na la le itu, ia na ona alu ese lava le ele. Ae kikilo loa laia le i tala, ah, o le tafaili lea, na la e te iloa ai le eseesega. E ese lava le faili mo le faamataina o le agaese, ese le faili mo le olo. Ah, le tele ina faaaoga e le au olo ia mo mea o aufaimeataulima, ah, ia ma le au alii e taolo ai ia, ia vae o tatou sofanua se i tulou. Ah, ia pei o vaega na e eseese ai tatou oloa. A o le molimau, e totonu lava toma ina ua vaai. I think o le quality. Yes. Ah, best quality o oloa ia tau faatoaga ma faiga faiva e maua ia outou. Ah. Moni, o le quality lava ia o le oloa o lo o faatauina i le faleoloa o faatoaga e le masalosalo i se tasi. Yeah. Ah, ma e matou te faatauina foi i le tau e talafeuga ma le quality o lo o tatou aumaia ina ia mafai ona mavae le tatou augatupulaga, Yeah. o mai le isi augatupulaga, a o lo o tumau le faalelei ma le lelei atoatoa o tatou oloa nei. Malo, faafetai. E i ai nisi vaega e te iloa e tatau ona e faaopoopo mai ai. O le taimi lenei o matou alii fai, fai, le aufaifaiva. Leaga foi o lea ua la ua la ua lelei le tau i le, i le gataifale. Tusa e mafatia le aufaifatoaga, a o lea fiafia le aufaifaiva i le taimi lenei. Fiafia le aufaifaiva. E moni lava o lea e pei e tau malosi le tuaoloa i isi taimi, ia a o la e toa lava le gataifale i fagotaga latou ia ma tātā sina ofe. O le igoa lava ia o le faleoloa faatoaga, o le faleoloa o faatoaga. Ioe. Aua ne i seetia i le vaega pe faaseseina faatoaga. Ia. Ua matou aapa foi le itu o faigafaiva ina ia mafai ona tuusapau le uta ma le tai i le silasila a le kamupani. Manaia. Ia, E pei la o vaega na pei ona e faafesiligia. E te maua le oloa fai faatoaga i le 50 sene. Okay. E oo lava i le, i le tauupega la i 300, 400, e te maua le ta oloa mai le tau itiiti seia paia le tau tele. Ia a o se result foi la e faamoemoe i nei oloa, e te le masalosalo i ai. Ua sau le ta seloloi, ia mo le faiga o ta matau mo tatou foi lea e fiafia e tu tu tua i le taligalu ma togi le, le afa pei ona taua e toeaiina. Ia o lo o i ai le ta matau itiiti, ia e i ai foi le ta matau lapoa, ia mo i'a e aoga i tua o le moana. Ia o taofe ma vaega uma faapena, ia ma le aualii e fiafia i le faiva lea o le lama i le po. Moli uila. Moli uila, ia ma le tamata fagota, ia ma ta sevae fagota o lo o ua i ai. Tele lava ma totoe le supply totonu o le faleoloa faatoaga. Malo, malo, faafetai. Faafetai mo le faamatalaina o nai vaega ia. Ia. O le a foi le tatou oloa lea na tatou fesili atu ai talu ai? O le tatou kama foi lea le masini lea e tui ai le ava. Ia, le tatou masini lea e tui ai le ava. O le asiasi o le vaiaso nei, ia e i ai le tatou tamalii lea ou te iloa foi lea ua loa le silafia e lau tofa foi lenei vaega. Ia o Moti. Ia o le isi foi ia toaga ava tele lea i Savaii. Ia. Ia ma le molimau foi a Toleafoa Vaai, manaia le alu. Ia a o se tuualalo foi la e aumai e le e nai matai ma o le afioaga o Samata, toe aumai nisi masini. Nisi masini. Toe aumai nisi masini. Ua molimau nai nei tamalii, ina ia aua ne i toe alu se tupe a se afioaga e malaga solo ai e tui le latou ava. A ia nofo lava le masini i totonu o le afioaga lava ia, gasolo i ai aiga. Ae sao. O le manaia lena. Aua o lona matagofie, e mafai ona faahaea. E mafai ona haea mo se isi suegatupe ia, ina ia mafai ona toe tuli le tau. Ia, aua e matauina lava au ia, ia, 3 masina, 4 masina, ua toe kava lau tupe lena. Ia, ae tatou tamomoe loa mo le polofiti o lo o tatou i ai. Ia, aua lea ua aumai foi tatou oso a. O i ai foi le tatou oso lea e alu i le penisini. Le tatou Earth Auger Drill, ia, o lo o ua i ai e pei ona molimau atu le tatou oso lenei, e le na o le talo. E aoga e fai foi ia pu fai se i tulou, ia pe eli nai pu o tatou faleoo, ia ma nisi foi ia o vaega po o le mukuka, tulaga faapena. E mafai ona faaaogaina ai tatou oso nei, a o lona molimau i le result, e matua silia atu le i le tele o lau moto ia le i'a o le talo. Ia, o le isi a tatou faamamafa lava ia, talitonu lava e le toe misi ia tatou polokalame ma le tatou faamamafa atu o le gataua. O le tatou auaunaga la ua matua saosaoa le alu i le taimi nei. O le Small Engine Repairs and Services. Oh, okay. O le tatou vaega nei mo le service ina so, o le a le ituaiga masini. O le a le ituaiga masini o lo o ia te oe i le taimi nei, a o lo o ua e masalosalo i le faafitauli ua tupu lau masini, susu mai la ma aumai i le faleoloa faatoaga. Ona matou tilotilo i le tulaga foi lea na o masini lava ia sa faatauina i le faleoloa oloa mo faatoaga peitai, ia ua i ai nisi ua latou, ia o le upu lava ia e lelei lava ona tau ina sao ina ia malamalama, toetoe lava le o atu i tuli i tolu gatau. Talofa e. O le faafitauli, na latou faataua mai nisi masini, Ia. a ua le maua se auaunaga e toe faaleleina ai Service masini. ai, ah. Service ai, e oo la i parts. E. Ah, ia o vaega na, ia e tagi ai le loto. Ah, ona tulaga o lo o i ai le alofa i si o tatou atunuu, tulaga o lo o i ai. E pei la o le faamamafa sa tuuina atu, aua tatou te o i le oloa taugofie. Ia. Ah, ae vave ona aafia ai ia lau faaiuga i le lumanai. Ah, tatou o i le, i le, i le oloa foi lea, le quality pei ona e taua. O le quality lelei lava ia, e le pine ia ia tausaga e ono oo atu ai, pe o le 10, 15 tausaga. Ah, e matua last and longer le good quality o lo o faatauina e le fale o faatoaga. O na le vaega ua aapa i ai mo le service ina. Ah, e matua a e fia talitonu, na e alu atu lea ma sau masini tonu gatau ai gauta i Vaitele. O lo o ua i ai le tatou vaega nei. Se i matou fetagofi la ia pe tago la le tatou tamalii na ua gafa ma le vaega lea o Bonifacio, ia po o Taiaimalii foi. Ia e na te tago la e faakaapeape le masini lea. Ah, ona e kilokilo lea, ae koe faapipii la e kama ai. Oh, ia sao ai lipa vaonga foi le Ascomoto. Talepe ma toe faapipii. Talepe ma toe faapipii. O fea le mea alu ai le fao lea? I. Se, pau ai o, e opo se fao anga ova mai fa. Ia tulaga na o i ai. Ah, ona la o vaega nei, o lenei tamaliii, ua i ai le tomai ma agavaa ma ua uma ona aotauina i vaega nei. Ah. Tago a le kaka ma Sao kaka le pe o kaka sina ma foi uso kaka. ia. Ah, e ese le saoasaoa foi o le alu foi ia o lea matata i le tamaliii, i le faatinoina o vaega nei. Ah, a oo na tago Taimalie e faatalepe le masini lea e faataapeapeina ae toe faapipii. Ke fai atu lau kala tonu gatau e pei o le mea fou na e faatauina. Ah, ae a sue foi la e kama ia le mai. Ah, e pei la ona malie e tisi ta polokalame, e malamalama lava le matou fomai lea i matou mai. Ah, o le a lava le mai o lau masini, malamalama lelei ia Poni i le tulaga o lo o ua i ai. Ah, ae mafai foi ona o matou avatua le fesoasoani foi ia i mea tau parts. Ah, ia, e le mafai ona matou taumafai foi lea e pelogia le atunuu i tulaga o matou, a leai lava se part, tau saoina atu lava e leai se part. Ah, toe avatu ma le fesoasoaniga i le tulaga o lo o i ai part. Ia, e mafai ona e saili ia le mea e maua ai. Faatauina, ae faapipii i i tulaga o le auaunaga. O le isi tatou auaunaga o le tatou pest control. Ia. Alu lua pest control. E ese tulaga o le pest control ua i ai. Ua iloa si o tatou atunuu, ia tulaga o le tele o le insect. Ia, a o le sau foi o le manu faalafua. Ia, o na vaega matou te tilotilo i ai. Ia, e mafai ona valaau mai. O atu le vaega o le survey a le matou pest control, ia e faatinoina atu ia le vaega o le survey, ia ma tuuina atu ia kalafi uma, o le faatinoina o lea foi auaunaga. O le comment mai Vi Ra Topelago. Na tatala o le moa vao ae faapipii ane o fagavao. Oh, yeah. Ua transformer sao a. Malo, ae alu auaunaga foi lea lea ka tau faagoigoi atu ai ia. Tele moa ai le vao. Sau se taimi ona faailo lea o le vaega lea. O la ka vao lea e fia moa faamolemole. Lou e koe moa la o faaumi a lau vao a. Se koe ae mai le alii lea po o le a se kala sao o lea mea. Ia, o lena le faamanatu. Alo, faafetai. Aua ne i musu e fesili. Tautuana lau saogalemu le atunuu pele, ia, ma e olua lava le anavatau o le faleoloa o faatoaga ma le soifua maloloina. Ma le matou foi pitolaau, matou te fesoasoani i lau atinae, ia, e link ana'i i le vaega o lo o i ai ia le soifua maloloina, ia, e sili le puipuia nai lo le tai togafitia. I tulaga o lo o i ai le faamai pepesi o lo o i ai le flu, tautuana lau saogalemu, ma e matou te alofa tele. Ia, o fautuaga masani lava ia le faleoloa mo faatoaga, a o e le i tuua le faleoloa, faitauina o faailoilo faapipii tino o le oloa o le fua faatatau ma lona faaaogaina, ina ne i mea ane ua i ai se faitioga mulimuli ona upuia lea o le auaunaga faatauvaa. Ia, o nai o tatou alala tala tolu o lo o tautuaina si o tatou atunuu, tasi Salelologa ma le lua Upolu nei, numera telefoni 51316 mo Salelologa, 225 mo Fugalei ma le 22568 mo Vaitele. Tatou Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited. Ia e te maua uma ai vaega uma ma tatou oloa, ia o lo o faatauina i le oloa faatoaga, ia ma se auaunaga faaleauau a le kamupani. Mai te au nei, fai sou faatauvaa, ia e fai ma fofoga le pulega ma le company e faamanuia atu ai lavasiga uma i lau Afioga, ia o lo o tulai foe ia ma le ofisa ma le gata i le so tatou atunuu i le ulufale ma le ulufafo, i le uta ma le tai, tofa soifua Samoa. Malo faafetai. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le talanoaga ma le sui o le faleoloa faatoaga i lenei vaega o le taeao, le susuga ia Craig. Tolu lala e te afe ane i ai, Salelologa, Vaitele ma Saleufi, ia pe e te asiasi i luga o le latou Facebook page, aemaise foi i latou o lo o maimoa mai i atunuu mamao. O le tasi foi lea o auaunaga e mafai ona e faia mai ai le faatau i luga o le website a le Samoa Market mo i latou o lo o maimoa ma faafofoga mai i tafa e fia o le lalolagi.